saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩũendeee kũtinda nesa wa katatũ wa ũmũnthĩ, matukũ na 5, mweinĩ wa 10, mwaka nĩ wa 2022, mũthenya ũla twĩthĩawa tũitanĩa alimũ nthĩ yonthe, tũkũmbanĩsye kĩlungu kĩ mwanya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩĩsya maũvoo maitũ nĩ kana ayumbe Charles Ngũna Ngũsya wa Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua na Robert Ngũi Basil wa Yatta nĩmaweta ve na vata mũnene silikalĩ ya katĩ ĩkosa na ũito thĩna mũkũlĩ wa nzaa ũla ũendee kwĩkũmbĩla isio mbingĩ sya Ũkamba. Ngũna eweta nzaa nĩkũnĩte andũ make mũno vyũ, vala nake Basil wakũlya silikalĩ ya katĩ ĩtũngĩĩe ĩngĩ kaunti ya Masakũ kĩlasinĩ kya kaunti ila syĩkũmbĩlawa nĩ mũnyao nĩ kana yĩendee kũtetheka na malĩu ma ũtethyo, vala nake mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka waĩkĩĩthya Akamba kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩthĩwa ĩsyaĩtye mũno kũmanthĩa Ũkamba kĩw'ũ kya kwĩana nĩ kana kũkitana na mathĩna aa na kwĩyũkĩlya kĩ-ũĩmi. Kwa 99.9%, 99.9% andũ mena lĩu. Na amwe meko mau na angĩ makua mũtu wa njokoo mara atatũ ana, ũsũũ, ũsũũ, ũsũũ throughout. Kau kwĩna very poor malnutrition, kwĩna poor nutrition mũno vyũ. Na nĩngũkũlya silikalĩ itũ, vandũ va kũnengane mwolyo, yu nĩmasisye menza silangai mbingĩ, na makwa extend furrow ĩĩ yavikie Yatta ĩthi mpaka Mwingĩ, nũndũ design yaĩlĩtwe nĩ kũi mpaka Mwingĩ furrow ĩsu. Na yavika ngalĩko ĩsu wĩthĩla maũndũ masũĩva na tũkwekana na ũvoo wa myolyo. Ũvoo wa myolyo, myaka 60 na kĩndũ ĩvĩtĩte kuma twakwata wĩyathi, nĩ kĩndũ kĩ na ĩvo mũno vyũ. Nĩtũkũlye mwako na itwĩkĩe vitii tamu ĩno twalika mbunge. Arid and semi-arid syonthe siconvertiwe to irrigatable areas, kana wĩle andũ no mekate no. Itweke ũrilaya maũndũ ma mbua, mbua nĩyathelie. Na mbua tũkamĩtũnga o ĩla tũkavanda mĩtĩ, tũsyoke vala twaĩ. Oyu mbua yaekie kua. Kau kĩla kĩvo nĩ kũvingĩĩa streams, nĩ kũvingĩĩa nini na kwĩnza ndovoi, nĩ kenda andũ matetheke na maũndũnĩ ma kĩw'ũ. Masakũ mbua ĩla ĩkwata nĩ ĩla ĩtawa typical ASAL kind of rainfall. Na vayĩ ũndũ twĩsasya Masakũ ti semi-arid region. Well, waisya kĩsio kyakwa kya Yatta twĩ na mbũsĩ, lakini andũ ala mena uwezo wa ũkũna kĩw'ũ kuma ũsĩnĩ kĩlike mĩũndanĩ nĩ anini. Andũ aingĩ meĩkwatya ũĩmi wa mbua, na ĩvo ngwasya revision ya ASAL regions needs to be done as quick as possible. Masakũ ĩtũngwe kwa ASAL regions. Lakini kwa kĩsio kyakwa kya Yatta kĩla mbangĩte nĩete technology ya Israel yĩtawa Hydram technology, which is a mode of green energy. Ndiũtũmĩa solar, na ndiũtũmĩa electricity, na ndiũtũmĩa diesel kana petrol powered power. Na yu kĩeleelo kya kũete ĩno nĩwĩsĩ ĩthĩa siũ ila mbũsĩ ila sivĩtĩle kwakwa, ũsĩ wa Athi, ũsĩ wa Thĩka, nĩnakusya kĩw'ũ mũno mũno andũ mambĩĩe kũĩma nakyo, wĩthĩe andũ nĩmaĩ kwĩkwatya ũĩmi wa mbua. Politicians menda kwĩvundĩsya kwasya, in the first 100 days, I will not do anything other than laying the platform to do things. Because ndũ expect mũsumbĩ eke syĩndũ, nake one cabinet ndĩnesa approviwa katika mbunge. What is it that they are supposed to do before ona tũvĩtũkĩthye masyĩtwa katika mbunge yitũ? So, but under the nini, vaa nthĩ, mwaĩle ũmanya kana a lot is happening, na it is matunda ma syĩndũ ila siendee nĩmũũmona in not today, not tomorrow. Probably starting like 6 months down the line. But it will be fruits sya true fruits, ite cosmetic. Kĩndũ ũteew'a mũtu watheea matukũ 10, matukũ 5. Kĩndũ wĩsĩ kyatheea kĩtheeo ĩmwe kĩtheete na life yambĩa ĩtha yĩ better. Kũngĩ nĩ kana mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule eweta kana ena mũĩkĩĩo mĩtũkĩ ayumbe nĩmeĩthĩwa matonya kũkwata kĩnandũ kyoo kya maendeeo kana CDF na kũendeesya ũthũkũmi vala ũnavikie mbee wakyo kũũngamw'a nĩ koti. Mule eweta mũtalatala wake wa kũtũngĩĩa kĩnandũ kĩĩ kya CDF vamwe na inandũ ila ingĩ inatũmĩawa nĩ silikalĩ kũthũkũma ene nthĩ ilionĩ ũyumbe nĩ ũkwatiwe mbau nĩ mbee wa ayumbe 200, na yu ũĩthĩwa ũilika kĩlungunĩ kya kelĩ kya kũneenanĩw'a mbungenĩ mbee wa kũvĩtũkĩthw'a nĩ kana kũvetanga vyũ mũvũvũano ĩũlũ wa kĩnandũ kĩĩ kya NGCDF. Na ninyie mũmbunge wa mbee kwambĩĩa process ya kũamend katiba. Nĩ kana tũ entrench National Government of Constituency Development Fund kwa katiba ka Kenya. Na ũsu iw'o w'o nandetie vaa. Kwoou priority ya mbee nĩ kũ safeguard mbesa ila itonya ũtethya mwene nthĩ. Na no nĩmũtangaasĩe kana twambĩĩa osany'a saii ũmũnthĩ, na bill twĩ co-sponsor na Mheshimiwa Kishimo wa Gishuku. Na as we speak, we already have over 100 signatures from members ma mbunge, ĩla yĩendee na nĩsĩ by ũnĩ, by Thursday, the draft ya kũ amend katiba yĩ tayari. Ndiasya, Mheshimiwa Speaker nĩwatũ guide ũndũ twaĩle ĩka katika speech yake, na atwĩa tũatĩĩe standing orders na mĩao, kana tũ attain kĩla twendaa kya ũtethya nthĩ ĩno. Mambo ya CDF nataka kuhakikishia wananchi ya kwamba itakuwa, na wakileta shida ya kuiondoa, tutalazimisha hii mambo ya CDF irudi, maanake CDF inasaidia watoto wetu sana. Mambo ya kishule, mambo ya bursaries, tunapatia watoto wetu pesa kwenda shuleni, na mimi nitahakikisha jamii ya Wakamba na jamii zingine pia watapata bursaries, watoto wao wasomeshwe. Hiyo ndio njia peke yake yenye mimi naweza saidia nayo mtoto wa maskini pale chini, pale Embakasi East Constituency. Nitahakikisha nielimishe watoto wenyu. Na pia mambo za ujenzi wa shule, CDF pia inasaidia kujenga mambo ya shule. Tutajenga mashule kule Embakasi East. Saa hizi venye tunaongea, kuna Donholm Secondary School inajengwa, na pia nitajenga mashule zingine mengi zaidi. Na la muhimu, nitahakikisha nifanyie watu wangu kazi. Mambo za kibarabara zitatengenezwa, mengi zimetengenezwa na bado zingine zitatengenezwa. Mambo ya ukosefu wa maji, tutahakikisha kwamba itakuwa sawa, kutakuwa na shida ya maji pale Embakasi East Constituency. Kĩndũ kya mbee kĩla tũkwenda kwĩka nĩ kũsukuma mbasarĩ syume through CDF, nũndũ syana mbingĩ oyu syĩ mũsyĩ na siũsoma. Kĩndũ kya kelĩ, nĩtũkwenda compulsory feeding program ya primary na secondary school nĩ kenda implementiwe, na maũndũ ala angĩ muhimu mũno vyũ katika constituency yakwa nĩ kũpush ũla lelũ wa Kibwezi, Kitui, Miw'ani, Mbondoni, wakwamie vandũ vetawa kwa Sikũ. Kau maũndũ asu nĩkwĩthĩla me katika kibao cha mbele nĩ kenda wĩthĩle andũ maitũ maendee ũtetheka. Then twĩ continue na syĩndũ ila ingĩ tũnaendesye. Bado nina passion ya kĩw'ũ, nina passion ya environment, na nina passion ya lelũ, malelũ ala monthe me murram road me katika constituency yakwa ĩthĩle itwaendesye. Amemba ma mbunge ya Masaku kuma ngalĩko ya ala anini mbungenĩ ĩsu, ala nĩ ma kyama kya Maendeleo Chap Chap, nĩmakathĩĩa ĩtambya ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũmwendekethya ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Masaku na mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap, Doctor Alfred Mutua, kũthũkũma mwanyanĩ wa minista wa mũvea wa maũndũ ma nthĩ sya nza. Atongoi aa nĩmaweta Mũsumbĩ Ruto kũmwendekethya Mutua mwanyanĩ ũsu nĩ ndaĩa nene kwa mbaĩ ya Mũkamba. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. MCA matongoew'e nĩ Judas Mbili Ndawa, ũla nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ĩno ya Masaku, nĩmakathĩĩa mũno ĩtambya ya President William Ruto kwa ĩtambya yĩla ũnoosie ya kũmwendekethya ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ĩno ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, kũthũkũma mwanyanĩ wa minista mũveanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza kana foreign affairs, maelesya kana no atonye kũthũkũma nesa mwanyanĩ ũsu. Twendaa kwosa mwanya ũũ tũtũngĩe mũsumbĩ waitũ wa nthĩ ya Kenya, Doctor William Samoei Ruto, mũvea mũno vyũ nũndũ wa kũconsider ngavana wa tene wa Masaku, ũla nĩwe party leader waitũ wa Maendeleo Chap Chap, akamũnenga wadhiva wa CS wa Foreign Affairs. Twendaa kwasya kĩndũ kyu kyu takyosie na ũito na takyosie na ndaĩa, na tasya twenda kwasya thank you. Again, nĩngwenda osa navasi ĩno nĩmũcongratulate Doctor Alfred Mutua nũndũ wa kwoneka mavunĩ ya Kenya akwatĩĩe docket ya Foreign Affairs. Foreign Affairs is a very serious docket, na ti ĩmwe katika ila nini. Kwoou ĩsu nĩ kĩvĩla kĩnene, and I'm very sure nĩ mũndũ wĩna capacity ka ũmanage docket ĩsu wĩsethĩa wĩ vandũ vena gaps, na nũkũtetheesya nthĩ yaitũ ya Kenya kũkwanĩa na nthĩ ila ingĩ wĩsethĩa kũi ũtata katĩ ya nthĩ yaitũ na nthĩ ila ingĩ. Ona kũla kwĩ mathĩna, I'm very sure ena capacity ka kũhandle issue isu. Kwoou twendaa tũmũkathĩĩe, na tũimwĩa vau wendie Masaku, I mean, wendie mbungenĩ, nĩ mũyũmbe waitũ, nũndũ tĩ ma kyama kyake, na amanthe ũndũ kumya syĩndũ vu atũetee kũu Masakũ nĩ kenda wĩse ĩthĩa Masakũ nĩta benefit mũno kĩvĩlanĩ kĩu. Ĩngĩ mũtongoi ũũ wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ ndaelesya kana ta ma MCA kuma kyamanĩ kya Maendeleo Chap Chap mena mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, kana nũkũthũkũma nesa e mwanyanĩ ũsu. Mutua atheete ta snow, ta ĩa, ta vamba. Mutua, I'm very sure ĩsyĩtwa yake yooka mbungenĩ, kĩla memba embwa e willing kũyĩvĩtĩthya. Ona andũ aingĩ measya ndakavetiwe, ĩsyĩtwa ĩkĩte ũvĩtũkĩthw'a ĩmwe, lakini nũndũ nĩ formality, ekawe aetwe, na nĩ sure nũkũvĩtũka. Vaa ĩngĩ maikũlya atongoi ala angĩ manasakũiwe nĩ ene nthĩ kũendeea na ũthũkũma vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩmaveta ivathũkany'o mĩsinginĩ ya kĩsyama. Tumejipanga kufanya kazi na serikali ambayo iko kwa ofisi, serikali ya county na pia hiyo serikali ya national. Tunajua ya kwamba gavana ambaye ako Machakos ni mlengo wa Wiper, na sisi tuko Chap Chap. Hakutakuwa na tofauti sababu zote client ni mmoja. So lazima tusupport gavana kwa kazi yake, sababu success yake itakuwa success yetu pia, failure yake pia itakuwa failure yetu. So we have every reason to support the current governor of Machakos, Honorable Wavinya Ndeti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana mũyumbe wa Embakasi umĩlonĩ wa sua, Paul Ongili, ũla wĩsĩkanĩe ta Babu Owino, nĩwevĩta ndeĩsa ũtelemw'a nĩ kyama kyake kya ODM nĩ kana kwathũkĩa mũnyanyae John Mbadi mwanya wake wa memba nzamanĩ ya ũthũkũmi ya kwĩka masavu ma mbunge kana PAC. Babu Owino eweta nĩwĩkĩĩte vitii ta mũyumbe wa mũika kũkĩlya na kwaka ĩsyĩtwa yake, na kwoou nĩ ĩvinda yu ũtongoi wake kwonekana nzamanĩ, vala ĩngĩ wathuthya Azimio yeke kũlekya ĩsaa na kũatĩĩa kĩla kyookie mĩao maũndũnĩ ma ũtongoi wa mbunge ya katĩ. Position ya PAC naona Mheshimiwa John Mbadi anaitaka, lakini John Mbadi ashakuwa mheshimiwa wa PAC hapo awali alikuwa chairman wa PAC before, na tena akakuwa minority leader last parliament, tena ye ni chairman wa ODM, tena amekuwa nominated. Kwa hivyo awache PAC, PAC ni yangu. Hiyo PAC ni ya kufanyia wananchi kazi. Hiyo PAC hakuna mtu yoyote ataichukua. Na katika familia yetu ya ODM hata wanajua PAC ni ya Babu Owino na ibaki hivyo. Hatutaki maneno mingi na hatutaki kugwaruzana hapa na pale, kuleta shida yetu in public. Hiyo PAC lazima iwe ni yangu ya kutetea wananchi wa Kenya. Mambo ya kisheria inasema kwamba Azimio ndio iko na majority of MPs. Kwa hivyo sisi ndio inafaa speaker declare pale ya kwamba sisi ndio majority. So tunatumaini ya kwamba kila kitu itakuwa sawa, na katika hii bunge tunataka tufanyie wananchi kazi. Mimi kama Babu nitafanyia wananchi wa Embakasi East kazi, na pia wananchi wa Kenya wote pia nitawafanyia kazi. Tutahakikisha ya kwamba mswada ambazo tunapitisha hapa bungeni itakuwa mswada kikamili, ile ya kubadilisha maisha ya mwananchi iwe nzuri. The framers ma constitution mayasa ũvasya majority just for the sake of it. Ĩla wĩw'aa majority leader, majority leader is supposed to be the link to the government katika National Assembly. In absence of ministers, then the majority leader has always served as the link between the executive and the parliament. That's why bills sya mbunge ila syumĩte executive ipresentiawa nĩ the leader of majority. So if you have lost the elections, why do you want to be the one presenting government bills in the National Assembly? So it is really that the majority was envisaged to be the people who have the government of the day. Na tũisonga na mbee nĩ kana matukũ 5 kĩla mwai wa 10 wĩthĩawa mũthenya wa kũtanĩa alimũ nthĩ yonthe, mũthenya ũla watwiwe nĩ ngwatanĩo ya nthĩ syonthe ya maũndũ ma kĩsomo, science na kĩthĩo, UNESCO, kwĩ mwakanĩ wa 94. Kĩeleelo kĩnene kya mwaka ũũ nĩ moalyũku ma kĩsomo mambĩĩaa na alimũ, na mũandĩki witũ Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩsye kĩlungu kĩ mwanya kũkonĩa mũthenya ũũ. We waamanya kana maũndũ onthe ala tũvikĩĩa na kwĩka kĩla mũthenya no nginya twĩthwe twamonie vandũ kana kũmavundĩw'a no andũ angĩ? Yu amwe ma athũkũmi kana andũ ala methĩawa mekwatĩtw'e nthĩnĩ wa kũtũvundĩsya maũndũ kĩvathũkany'o nĩ alimũ, na kĩĩ kyonthe nĩ kwĩsĩla masukulunĩ. How are you? Mũthenya wa ũtanĩa alimũ nthĩ yonthe, nĩtwatũmany'a na amwe ma alimũ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, maitũelesya mathĩna kĩvathũkany'o na maũmũ maingĩ ala methĩĩtwe maikomana namo yĩla maendee na ũmanyĩthya kana kũvundĩsya. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno kwitũ alimũ, tũũtanĩa mũthenya wa alimũ nthĩ yonthe. Na nenda kwambĩĩa na kũtũngĩa alimũ mũvea vyũ, nũndũ wĩa wa alimũ ti wĩa wĩ laisi, nĩ wĩa wa kwĩyumya, na nĩ wĩa tũthũkũmaa mũno o na kũvĩtũka masaa ala maĩle kwĩthwa maithũkũmwa. Kĩĩ kyonthe no kĩthito kĩla alimũ methĩawa mayĩka nakyo kũvikĩĩa kwonekana amanyĩw'a na ala methĩawa namo meteelete kwĩka mĩtiani kĩvathũkany'o na ya kũmauna nthĩnĩ wa ũnĩ woo kana mĩkalĩle ya kĩla mũthenya. Ile spirit yenye hadi kama mtoto haelewi, wanaita huyo, for example, kama mtu ako na 230, wanamsaidia hadi anafika 250, na hawachoki, hadi kama mtu haelewi, wanaendelea, wanamfunza kabisa. Na kwa masomo wanamsaidia, kwa life venye ana undergo things, anamsaidia. So kwa walimu wote dunia, nasema hongera kwa juhudi zao. Na mwalimũ mataema ũkomana na amanyĩw'a kĩvathũkany'o yĩla maendee na ũmavundĩsya, na ũndũ ũte laisi wa kũvulany'a amanyĩw'a na kũmatw'ĩkĩthya kĩndũ kĩmwe, na kĩĩ nĩ kĩtumi kĩnene kya ũtũngĩa kana kũmakatha alimũ. Mavinda maingĩ, ithyĩ alimũ nĩtũkomanaa na syana syĩ na maũndũ, syumĩte mĩsyĩ yĩ kĩvathũkany'o, syĩsĩlĩte maũndũnĩ me kĩvathũkany'o, ingĩ syĩ na moito maingĩ, syumĩte famĩlĩ imwe site na ũkwati, famĩlĩ ingĩ syĩ kũthĩna, famĩlĩ ingĩ syana syĩ na mbesa mbingĩ, ũkethĩa syana syĩkũmanya ũndũ syĩkwĩka, i confused. Na ithyĩ alimũ nĩtũkaa tũkatũngĩanĩa syana ii syonthe, tũkeanĩsya syana ii syonthe, kala kaumĩte mũsyĩ wa ngya, kala kaumĩte mũsyĩ wa mũthwii, tũkatũngĩanĩa syonthe ikatw'ĩka syana sya sukulu. Nũndũ mena mũsyĩ kwoo, ũkethĩa mooka sukulu nĩmew'a me eanĩe. Ta twĩ alimũ ũkesa ĩthĩa nĩtũũma occupy na makew'a me vala maĩlĩte. Lilikana kana ala me mamutha me mwanya namo no andũ methĩawa maenda ũvundĩw'a kana kũkwata kĩsomo, namo alimũ nĩmekwasya kana mayaĩle ĩsa ũvathũlwa na no nginya namo methĩwe mayoswa o ta amanyĩw'a ala angĩ. Kwoou alimũ nĩmatataa kwĩyumya mũno na kũtethya syana mũno, na alimũ onthe nĩngwenda ũmanenga hongera nũndũ wa kĩthito. Na ngĩkũlya alimũ maitũ, twĩthwe na ngoo ĩsu ya kwenda kũtethya kana, o na ethĩwa wesie kwĩyĩthĩa wĩ mwalimũ, labda ndwasũanĩaa kana ũkethwa wĩ mwalimũ, nũndũ yu nĩwalikile vo, ĩtĩkĩla kwĩthwa na ngoo ĩsu ya kũtethya kana. Syana wĩsaa ĩthĩa saa ingĩ kana nĩke misuse, nĩke abusiwa in the community, na mũndũ no a raise issue, either a family member kana people from the community aka report to the police. Vau nĩvo ĩndĩ yu naitũ twoselelaa, nũndũ syana syumaa kuma ovisinĩ wa children, sikaetwe in the center. Vaa sukulu ĩla twĩ, ve na unit ya syana ila syĩ mentally challenged, syĩ o vaa sukulu ĩno yitũ. Bado syana ii nĩsyũkaa imwe ũkethĩwa na kayĩtwa kyoonĩ. Imwe ona iimanya ũndũ sikwĩka. Kũu no nasomethya ana kana ũkayĩsĩ kaa sya ikyoni nivikie, kana kaĩ katonya kwĩthokoany'a, ũkemantha house mother, akoka akathambya kana kaa, na kaitũngwa ĩngĩ kĩlasinĩ, na kĩlasi kĩiendeea na ũsoma. Ũĩ, ũmanyi, o vamwe na maũndũ angĩ kĩvathũkany'o mayumaa ilĩkonĩ na kwĩsĩla mokonĩ ma alimũ kwĩ amanyĩw'a kana ene nthĩ onthe. Ĩngĩ alimũ nĩmekwatĩaw'a kwonany'a na kũvundĩsya ene nthĩ maũndũ ma ngwatanĩo, na kĩĩ kyonekaa yĩla alimũ mavikĩa na ũvulana kuma isionĩ kĩvathũkany'o me na ũkũũ kĩvathũkany'o, na ĩndĩ kũvikĩa na ũsomethya amanyĩw'a me na ũkũũ ũmwe. Experience with the teachers, most of the teachers, they are young. We are young, na ala akũũ wĩsaa ĩthĩa twĩ vaa twĩkalaa ta brothers and sisters, kũtetheanĩsya. Vai ũmwe ũkwĩw'a e superior kwĩ ũla ũngĩ, ũkesa ĩthĩa etha nĩ kĩndũ ngwenda ũkũlya kũla kwĩ mwalimũ ũsu wĩasya maybe aged, no nĩmũkũlye na tũkatetheanĩsya. Vayĩsaa ĩthĩa atĩ ve mwalimũ ũkwasya nũkũvũthw'a kana ve kĩndũ kĩũlika, ũndũ twĩkalĩte with a brotherly and sisterly love. Na nĩw'o ki kethĩwa ti va alimũ aingĩ maĩthĩwa me na ũndũ wa kwĩkwatya, kana maĩthĩwa na ilĩko itonya kwĩsilya kana kwĩka maũndũ kĩvathũkany'o, na nũseo methĩwe maitũngĩwa mũvea yĩĩ maendee na ũtanĩa mũthenya woo. We are really great people and we impact lives. Have a good Teachers' Day. Okay, nĩenda kũ wish alimũ onthe happy Teachers' Day, ma celebrate nũndũ wĩa ũũ twĩthaa twĩtĩtwe nĩ kana tũtetheesye syana na tĩĩtha na positive attitude ya kũtethya syana countrywide and worldwide. Happy Teachers' Day. We say all teachers, happy Teachers' Day. Alimũ na andũ mekwatĩtw'e vyũ na ma vata andũnĩ onthe. Kĩla mũndũ aĩsĩla mokonĩ ma alimũ kenda kwĩthĩwa atonya ũmanya maũndũ kĩvathũkany'o, na ĩngĩ kwĩthĩwa atonya kwĩtetheesya maũndũ ma kwĩyĩuna we kĩ-mwene nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩ-ũkwati. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Naĩ mũvea Boni Mũtĩsya nũndũ wa kĩlungu kĩ mwanya, na ĩndĩ kwa alimũ onthe twĩmwendea kwĩthĩwa na mũthenya mũseo ũũ wa kũtanĩa alimũ. Twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mwana ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Atandĩthya sokonĩ wa Kongowea mũsyĩnĩ wa Mombasa yu nĩmatonya kũthũkũma ũtukũ na mũthenya ĩtina wa mataa kwĩkĩwa sokonĩ ũsu kumana na mwamũlo wa gavana wa Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya soko ũsu, Veronica Wachira, atandĩthya sokonĩ ũũ nĩmakathĩĩa ĩtambya yĩĩ vala makũlya gavana ĩngĩ aĩkĩĩthye kana ngũta nĩsyatũngĩĩwa na kamera sya CCTV nĩ kana kwaĩlya ũseseei sokonĩ ũsu. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Atandĩthya sokonĩ wa Kongowea yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa soko ũũ kwĩkĩwa taa, na ila makũweta nĩmekalĩte ĩvinda ĩnene mate nasyo, na ila inameteete wia nĩ kũkosekana kwa ũseseei wa kwĩana kavindanĩ kala makũtwaĩsya viasala syoo. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa soko ũũ wa Kongowea, Veronica Wachira, na ũla wakathĩĩa vanene ĩtambya ya gavana wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, ya kwĩkĩa taa sokonĩ ũũ, maweta kana ũtandĩthya woo nũvikĩe kwaĩla kwa kĩlungu kĩnene na kũtwaĩsya viasala syoo masaa 24. Sisi kama viongozi, kwa niaba ya wafanyibiashara, tuko tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha ya kwamba pole pole tutafika hatua ya kuwa sote tumetulia kufanya hiyo biashara na tulipe ushuru ndio tujitegemee. Maũndũnĩ meũkonya ũtheu sokonĩ ũũ, atandĩthya aa nĩmaweta kana yu kĩko kĩla kĩnamathĩnasya nĩkĩnavikie kũvetangwa, vala makũlya mavikie kwĩkĩwa ũkũta ngalĩko ĩla womolekete o vamwe na kwĩkĩwa gate ngalĩko ya makavulĩnĩ na CCTV nĩ kana malĩ yoo ĩvikie kwĩthĩwa yĩ ũsũvĩonĩ. Kulingana na change ya kufanya biashara 24 hours, tumekaribisha kama wafanyabiashara, but the big problem is, angalia sehemu zenye tunafanyia kazi na uangalie vile wameongelea security, kwa sababu hii ukuta vile unaiangalia hapa, vile unaiona hapa, watu huwa wanaruka hii ukuta. Na ukumbuka, wakati tuko kwa biashara usiku, transaction ya pesa inakuwa ni ngumu. Utapata M-Pesa zimefunga, which means utakuwa unauza mzigo cash, ambapo security yako wakati unauza mzigo cash inakuwa ni ngumu. Pale ndani. Kuna swala lingine kwa upande wa usalama ni ukuta. Kuna sehemu moja ya ukuta ndani ya soko, ukuta wake hauna nguvu. Pia tulikuwa tumeomba kama unaweza kutengezwa. Pia kuna swala la gate upande wa makaburini, mahali wenzetu wanauzia nguo za mtumba, nayo pia tulikuwa tumeomba itengezwe. Kuna swala la CCTV pia, gavana alikuwa ameanzisha na akatuahidi ya kwamba zitaendelea. Zile ni baadhi ya mambo ambazo tunajua ya kwamba zitakuwa zimeimarisha usalama. Na hizo taa pia tunaomba ziangaliwe, si ndani ya soko peke yake, bali mpaka huko nje, masandukuni, matopeni, kwa sababu zile ndizo maeneo zenye tutakuwa tunapitia wakati tutakuwa tunaenda nyumbani baada ya kufanya biashara. Kavindanĩ kau, atandĩthya sokonĩ ũũ nĩmaelesye kana vena vata wa mĩvĩa kĩvathũkany'o sokonĩ ũũ ĩvikĩe kũthũkũma yĩ mwamba na mũvĩa ũla ũngamĩte maũndũ ma ũseseei, o vamwe na silikalĩ ya kaunti nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ o vamwe na atandĩthya sokonĩ ũũ me ũsũvĩonĩ. Nilikuwa ninamuomba gavana achukue hiyo jukumu, akae na timu nzima ya usalama, na sisi wale tuko huko chini mashinani, tuko tayari kuungana na wenzetu, tuimarishe usalama, tulinde wanabiashara. Kwa majina naitwa Daniel Ndetei. Mimi tumeikaribisha vizuri, lakini yenye inafaa tuangaliwe sana ni usalama wetu. Kwanza, kama Kisauni ama Nyali, kumekuwa na uhalifu sana wa vijana wanakatakata watu na mapanga. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.